Nagadukitan ti sukir nga ubing, labsingin dati amin ang maibilbilin. Awan iti dingdinggin da, pagsawan da payenti naganakda. Ay bain awan iti respeto na, numaminsan ni suda payenti mangisuro. Nalalaing kay payen ngim dananang kentatangyo. Di sursuro dati pagsaya atam, ngim di buida inindingan. Ay subod ka nagtangken unay day taulong. No paritan da ka nga apan aglakwat siya, ngim maglibas ka lumagto ka ijay tawa. Hipamay samkumat nag-eskwela, ngim ti inuberam ket barbarkada. Dagiti it-ited da nga allowance yo, nagbanugan nagling itanti naganak yo. Imbes nga igatang yo ti kaninyo, arakin sigarilyo nang igastuan yo. Met na dumagin dadawat da kwarta, ta igatang da kano iti project na. Igatang nagayang iti milti ken pagpasosyal na nga usar na. Tapno feeling rich iti langlangana, marabyan paya sumang peta da project da. Nagdiretso da ijay balay ti classmate na, ijay da payen na maturog, no di da malpas tay homework da. Bachelor of making baby ti intorpos na. Maasikay kumamit a iti parents yo, nagado a sakripisyo da para kada kayo. Diyo sayangin ti banlog da, ipapatiyo ti ag-eskwela. Kaday talaing ti maipatawid da ken ka, kaday talaing iti maipatawid da ken ka. Ngem bachelor of making baby ti intorpos na.